hai tahu tai buksong bahai tongbai khakhayu kahnu tomene nei nge tahu tai buksong ang tini hai no hai phai sopai kya kaisa hapingo noro anyang ungkulogo ikomo haping nugui makhana kaisa hapingo ang tini hai no hai phai sopai kya mo haping kha chini parani khoroksa yong bini haping bo o jaga o sobai kaimani sobai asakaina hamka mane yakung kana ne jaga phan kri kha asakaina sobai hamka ni bo sawo gai a kong khanaoi ang tini o sobai ro naina phaikya gai guri gai tai norono phunuk tui sobai no naitui hini phaimani gabon bagai no bolong nang ke start khaimani gai o sobai rok ang tini norono phunungnai nor naitoni o bolong no paisak nga tahu tai buksong iko mokha ni background ungkulogo sobai kisa thaijak nor nungmani iko mokha pura mo kosomjat morok mo sobai taksi demo sikudo yang ko ang side tebo sobai tongo ngamokhai iko mokha kainok o kainok ni bwskango iko ke kaijak mokha sobai kosomjak nor nugui makhana nahadi orono busuk ekdom nari thotiri ringka ekdom thai dongkhai iko nahadi kolok ekdom mo pura mo bin mo ekdom sar krei do ekdom natural ekdom pure sar krei ekdom kaham aske kahamo nahadi abono kolok thai tongmoyo iko sar krei sa kaham thai tongmoyo boro sar ek phuta pan riya sawo nor nugui ni makhana iko ekdom sobai kosomjak ngai iko yang bwskang rogo modon nukhamo iko mo kainok kaisa o jaga res khaimani satungkhai kainok nung sakarogo nahadi ekdom pura sobai mang thaijak iko nung sakarogo ekdom thaijak moho kosomjat ngai yang side khai iko yang side kufur jat ngai moho kosomjat tai iko gana gani ngai hindi ang kufur jat ke naile na ngai takote buksong ang tabuk sobai kufur ni gano phai sopai kya noro iko ani yang ungkulogo nungui makhana mo hingkai hugo borok phalna bwgui sobai khak tongmayo ko jaga rogo ar khak kufur jat mangdo ngai teke sai ko khoi ko tongo ko jaga bo yong khoroksa bobar khagui tongo ko aga sobai khak tongo borok phalna bwgui moro yang nung makhana mo yang hala lapsa dotono sobai kufur mang asken sobai hamka o jaga kana jaga phan krikha hangke takote buksong norok mo jaga nungui sida sinika ke comment khaidi mo thanai video angke sairi son hangkai mo thanai video no nugui makhana o jaga o no mane mai kaimani mai basung hamka mai khai tabuk do mane munui rawi paibai kha ga raman pore yong o jaga mo bini huk o jaga o botabok sobai kai kha gau sobai baskai hamka mai hamasung no hamka kono rane unglo nugui makhata ga yang dono sobai rok khak tongo bor phalna bagi ko jaga rogo ga hindi o sobai kufur belai khai thaiman jaga o thangna legra na agogoi tesa gai takote buksong ang tabu ko khoroksa jaga sobai khak tongo bini gano saphai sobai kya sobai bunga ekdom nahari kebang ekdom nahari khabu khak khalbai ang teke oro do oro kosom tongo hino nugui makhana oro kosom tongo ingate pure kufur tongo mix ungjak oro no nugui makhana ang thajing noro samani abke mane kisa mistake hado oro kosom tongo kufur tongo ekdom tamane ekdom mix ungjak gai ko jaga nor kufur nugui makhana ase camera khai bura mane nunuk jaga ase kahmo saimi do camera khase mane komfan nukjak mano haibano real okha jemon khe thaigen hade ekdom mo gana goni ekdom nade mo to sobai kufur jamang do ekdom kana jak phan kri kha camera khai mane botibo kangmo desi sajungmaya gatobor ekdom real okha ekdom nade kaino mone nugui makhana ekdom kaino jakana jak kri kha ase sobai thaika ei ko jaga no nuk mara mo to sajamang do oro yang khol tongo hinga bising basang ko moso no nugui na moso bilati basang kaijak ko bufang mo to moso bilati mang gai yang ago besngang na gena yang bot ko basung tongoi ko mo to no thajang na hade ekdom thotiri ring kupur bai khrang bai ekdom kosom bai ni ekdom pura mix ke thajak ko no nugui makhana gai ko mo somang do ngang te sa ko na gena ngo an gana gune kana ja phan kri khai ko jaga rogo no thajang basa kora kho mene mota muti basa kolo nongjak jun hade mo to no kana ja phan kri ga sa bangkha gai ko basung tongoi ko yang side mo khai ngora basung thaika ba mene samang do mo se phangini ang tapon wasa haine ko tabun first time real nugui tongo belai mane nugui belai kisa wana ma hain kas ka thaika nar sobai than thayo haichi noko kaiman hale haping go birat ken thayo no khai butei mane tha thai ya kang sasungme tobo haping go kha birat ken thayo no nugui ma hanai ko taute buksong asken thaikai ko nade ekdom bara kuno mo dong sara jat kuno dong khane na nangya nade ko pura lube mang do no to lube thajang sobai sobai tono sobai thaijang mang no nugui makhana ko jaga rogo tono sobai mang ko yang tono sobai mang yang khagui tongo ngai ko yang khoroksar khagui tongo do ko nugui makhana ko yang boar khagui tongo ka binar jaga thangnai gena ang side bodi thangna legra na hindeng side kha thangnai gena angka tago tai buksong ang tabo yang yong khangmani side phai sobai kya yang go khasuk sobai asa kri do yang kham moson hari norok ekdom nahari moson nugui makhana bilati mang ekdom pura belai laisapan kri asa kai song moso bthai thaiken hari ekdom belai khai nus jonglia bthai mang nu tong sung hari ekdom moso bthai mang ekdom ngai mo oi ko mo yong nugui makhana bini no mo huk je tomani
oro moso bo tongo sobai bo tongo ekdom mix jak mo bini haping no gai no yang nugui ma tai ko mo pora na hari moso bo thaimang ar moso mong thai jingo ekdom khak tong yang ko bo moso phala bo khak tongo gai yang ko sobai khagui tongo inte boro o haping ni mojo mo rang khosane haisi nor nugui ma nai ko yang bo sobai bo bising ke khak tongo gai kawa himayang tongo kija oro jaga slibungo gai bo moso bo khak tongo sobai bo khak tongo gai no bin langa nugui ma nai ko mo bin langa wo hin nar sobai langa emne asa pungsuya ko botabus phaima bla te sake mo langa bo sawo langa pungthana hinai no nugui ma khana bisingo ekdom sobai mang gai ngai yong nungmo khangmani koi gizrok man mane dino khangmani kumpro 15 kg rok 14 kg rok ga man ta nga kumpro bo sawo 14 kg 15 kg rok man po gai iko no nugui ma khana boyango khagui tongo mo sobai hari ngai yong nungmo hapingo askai je lubia mane sobai askai thaimani mane nung oro kosto khaino mane nek thari ma khana kosa khain thaita thari mano ngai kosto bo ekdom struggle khai ngai ta bo khabon khak tong ta struggle khaina bo haping no mane lo sub sobai rok thari gaban bo kosto khai gaban bo to ta khak tong ta phala bo gai kosto khai mani mane ta khai phol man hai diba ngam bo khak tong wi ko no yang nugui ma khana gai oyong khai ni mo haping rogo mane mkhra rok phara phai ayo makra to mokri phaile ta makra gai yong ni mo langa pung thang na nung je khamone chalo ঠিক আছে gai langa nang rok man ta ma ga langa ni roman pu ga norok nga ta te buzo nungwan sunai sita dui langa roman pu gai koi gizi ing nor no comment khai sade buso bu gizi ka kha gai no yang nugun ma khana ta boyang wi ko modo to no sobai mang i ko modo to sobai mang do yang saje sobai yang khai ko moso yang moso kajak bo ta khagui tongo satung hiya wi khagui tongo ekdom mane bo sama ko tise sobai je thaimani moso je thaimani mane kaham kai nugu bo satung phano kunu mane kus samung je ta sobai rok thaimang khai asan bukha sarang bo satung hiya wi khagui tongo baka sarang jak no yang nugu ma ta boyang khagui tongo ekdom hingga tahu te bukso nor nugui ni mangkhana o hapingo sobai moso je thaimani askai kebang ma mane yang kana jaga phan kri nor nugui ni mangkhana nor nugui bai mane buting jaga ke comment khen ta pokdi hingga tahu te bukso satung bele kutung do angkai ekdom kolom ja khaisi o satung bising no mane blog kisa video ro start khema tongo gai norok tahu te bukso mo video paina sakang norok jaga ni cinematic shoot ke nai nai gari